Hár thaimor mazé nizor demakor mazé yián ana foribó de, yián añár dec noó. Nizor decór mazé goré de yáttu aró beci gorí felo bas thaimor mazé. Añára endilla jenosaid háiye de manúic, añára endilla norom manúic, añára añárar maa baf hárai félaiyi, añárar dec hárai félaiyi, añárar zobin hárai félaiyi, añárar gór bari hárai félaiyi, añárar don sompotti hárai félaiyi. En hoiyóre norom ói giyói goi. E noromor hálot íba hár thaimor mazé táka foribó tuáñttu. Etolla e video wa lamba óileyo bordac gorí saiyóre, e video wa hár uggwá báiyainde deké fán gorí share gorí diba. Faille WhatsApp group or mazé, añárar limit zeddúr, añárattu limit or bútore táka foribó. Ezzone ezzone yó tai, añár loi ere folana zagat dol ó, añár loi ere folana zagat maramari de gái, añár loi ere en gor gái, añár loi ere on gor gái. Tuáñrattu ocánti lagit fare, en ó. Mani e musibotor mazé request gora fore de héçe, en kalla gorór, endilla mone ait fare. Sol motivation dóra fore, diba dóra age ítarattú gari lagito de, eggúa rastar mazé 100. Ehón Rohingya zonor dara 120 gán lage. E dóronor sisin dekíle tuáñrattu foilla cúruttu húciyar ón sa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añár e video óibo de Rohingya báiyain zará hás gorí Malaysia asó hítaralla bóli. Añí yar ekkána gorí age uggúa English or mazé video banailam. Onora video wa meherbani gorí share goríba zeddúr faro heddúr. Zeénki video wa zará petition in solar hítara foijjonto foóñse, hás gorí Malaysia báiyaindóre request gora zadde video wa share goríbolla. Yiánor mazé ekkán ítara lamba gorí cis leikké, mani zará sign goríbo tará zeénki buzí fare, fori fare. As a, ki leikké dén hoilé, the issue. Yani, as a concerned Malaysian citizen, I am writing this petition because I am deeply worried about the impact of the Rohingya refugee population in Malaysia. While Malaysia has historically shown compassion and provided refuge to those in need, it is vital to address the challenge posed by the increasing number of Rohingya refugees. This challenge include economic strain, social tension, and pressures on public service and resources. Many Malaysian feels that the presence of a large Rohingya community is overburdening our healthcare system, education, infrastructure, and welfare programs. A report of competition for jobs and resources have led to growing tensions and have fostered an environment of uncertainty. It is crucial for the Malaysian government to prioritize the rights and well-being of its citizens, ensuring that Malaysians are not sidelined in their own country. We must explore sustainable solutions such as increased international cooperation to support repatriation initiatives and work towards a collaborative approach with international organizations to assist the Rohingya in finding safe and permanent settlements elsewhere. Moreover, Malaysia can play a pivotal role in advocating for solutions at the international level, encouraging a stronger global actions to address the root cause of the Rohingya crisis. By removing the Rohingya population from Malaysia, we can focus on stabilizing our own socio-economic environment, ensuring our resources are used to uplift the lives of Malaysians. It is important for our government to take immediate actions for the welfare and right of Malaysians. Please join me in urging the Malaysian government to take decisive steps to address this situation for the betterment of all citizens. Sign this petition to make your voice heard and help secure the future of Malaysia for Malaysians. Ere kissú cis añár buzá mutafek cúndor leikké, ebe ze torfóttu lekíbol, Moke lekíle lekók, Malaysiane lekíle lekók. Ki cúndor leikké dé hoilé, Wottu remove Rohingya from Malaysia. E title yián ekkána, ekka dhor lage fán, otóba ekka cúndor no lage fán. Title yiánor mazé hate ókkol asé fán lage. Lekin nisottú zin hudú leikké, yián añáttun, añár torfóttu yián gom laiggé. Kiyólla gom laiggé dé hoilé, eçé ki hoiyé de añáttu yián buzá foribó dé. Ítara petition ibá mazé sign zará zará goríbo, ítara hámaka tolottún petition yián kiyólla sign gorédde, ki mamala de hín lekí diyé de, héçe cúndor leikké hotá. Ítara hoódde ki uggwá Malaysian, ze leikké te hoódde uggwá Malaysian citizen hísabe añí e petition nan gorídde, añí bicí sintat así de, e Rohingya ókkolor population Malaysiar mazé baredde étalla. Tóile Malaysiar history mutafek Malaysiaye beca beci sympathy ókkol, mane endilla insaniyoti ókkol refugee lla buli óre, refugee ttún lage de yíanolla buli dahái. Beca beci deri foijjonto dahár. Tóile ehón ziyán ekkán mamala Rohingya refugee ókkolor songkha, mane Rohingya refugee ókkolor population Malaysiar mazé bari aiyér, yíanor babote hoito saádde. Yían ekkán endilla hodún challenge, iín óilde añárar economic mane decór hána lona, mane cisbis ziín manúic ókkolor solafirat asé, lage, hé híinolla buli óre, iínor mazé Rohingya population baranor harone, mane iínolla ki asé, somossa asé, hoito saádde. Baade héndilla social tension ókkol, mane dhákor dhúkor atarafor tension ókkol, maincór ezzon ezzon pressure ókkol, mane baade héndilla public or ziín hodún, mane dóro, uggwá example dile añí onoráre buzíba. Dóro, age ítarattú gari lagito de eggwá rastar mazé 100. Ehón Rohingya zonor dara 120 gán lager ítarattú. Mane ar 20 gán bara foijje. Bara foijje de yíanolla buli ar rasta tight ói giyói. Mane ítara hoito saádde hítarar, ziín hodún hítarar giya ókkol asé, hítara asanor sáte gorí faredde mamala ókkol asé, iín Rohingya hozzon zaiyóre zonor dara ítarar yían ekka tight ói giyói hoito saádde. Beca beci Rohingya manúic ókkol baranor dara yían ekkán añárar health care, fonnar uore, héndilla decór ham horosor uore, añárar uore ekkán ítara fusa ói zargói, en hoito saádde. Tóile e dóronor, mane ziín hodún añáralla buli ere modot sodot sorkaror torfóttu añára faidde asé, híinor uore Rohingya iín tákonor dara añárar yíanor uore añáralla buli musibot, mane ekkán fusa. Héndilla zeénki sóori ókkol faite Malaysiar manúic ókkolottu muckil ói giyé goi Rohingyar dara, ene, ar héndilla tension ókkol, Malaysiar manúic ókkolor tension bari giyé goi Rohingyar dara, ene, ar héndilla ziyán ekkán environment, pewain jongor atafara, ataharafor solafirar ekkán system asé, yían ekkán ítaralla buli ere noiya mikká ói giyé goi Rohingyar dara, ene, tóile héndilla Malaysiar government ore hoito saádde ítara, tuáñrattu e dóronor iínor uore diyan donnan, priority donnan tuáñralla buli ere dorhar zorurot uggwá Malaysiar citizen hísabe. Ítara yíanor mazé hoódde añárattu hámaka Rohingya iínore nizor decór mazé wafes loi zaiyóre di fare de, héndilla ekkán solution añárattún organization, héndilla international organization ziín asé, híin loiyóre miliyóre repatriation kengóri gorí faribá hoódde yían loiyóre miliyóre añárattu ham gorón sa Rohingyare wafes durai dibolla international organization loiyóre miliyóre yían gorá foribó hámaka. Ze leikké te hoódde saile Malaysiar sorkare e Rohingyare wafes nizor decór mazé durai dibolla buliyóre ham gorí biccót beci bodda ekkán hissare adai gorí faribó. Mozbutor sáte global or ziín international organization manúic ókkol, political manúic ókkol asé, hítarare action lobolla Malaysiar sorkare saile mozbut goríyore Rohingya crisis yíanor mazé matiyore ham gorí faribó, wafes durai di faribó. En hoito saádde, ze leikké te hoódde. Añárar nizor ator facor zibá uggwá manúicottú háite loite muckil, mane endilla solte filte muckil, mane soil fat, endilla cisbis híin loiyore muckil ziín óiye, híinore añára cúndor gorí tiya garaiyore añárar manúic solafira gorí faribó. Rohingyare durai dile, hé decór ziín hodún source ókkol asé, cis ókkol, hána finar cis ókkol, sóori ókkol, mane endilla health care, education, beggín Malaysiar maincé faibo. Rohingyare durai dile. Ya Rohingya fadde híinor dara ítarattú homi zargói, en hoito saádde. Yían beca beci zorurot Malaysiar government olla buliyore, mane toratorittún toratori action lobolla, zeénki Malaysiar maincé nizor sóiyi hókkan oroddo ar sorkaror torfóttu ziín support asé híinore fafan. E dóronor cisín dekíle tuáñrattu foilla cúruttu húciyar óon sa. Tuáñrattu foilla cúruttu Rohingyattún ziíne héçe dhoilla bodhoilla social mediat óite ar zará social mediat nái ítara óite, tuáñrattún beci húciyar óon sa, tuáñrattu beci norom ówa foribó, tuáñra beci nizor decór mazé gorí diya tuáñra beci gorí felo bastawor mazé. Ezzone ezzone yó tai, añár loiyore folana zaga dolo, añár loiyore folana zaga maramari degai, añár loiyore en gor gai, añár loiyore on gor gai, tuáñrattu híin, tuáñrattu ocánti lagit fare, en uá. Mane e musibotor mazé request gora foredde héçe, en kalla gorar, endilla mone ait fare. Lekin sol motivation dora fore. Tuáñrattún Ei endilla sisin dekíle tuáñrattún gom ói zaga foribó. Tuáñrattún social mediat foila cúruttu. Añára neçot goli mottó Malaysia ma dekí de ezzone RSO r uggúare dhakaibó tui yó tai. Ar ezzone RSA r uggúare dhakaibó tui yó tai. Ar ezzone tui yían loiyóre yó tai. Ar ezzone tui yían loiyóre silence gor. Ar ezzone TikTok or mazé en gor. Mani dekí de cúdu ítarar ín. Cúdu hín. Te hín Malaysia maincé deké to, tuñí ze country r mazé táko, hé country r mazé hámaka Malaysia manúic ókkolor ere highlight ókkol zaibo. Mane, to highlight hín zaile, to hítara hín deké no ni. Ítara hín deké no ni. To ítarar loiyóre uggúa duwa Rohingya gom asé no ni. Mane Malaysia r manúic ókkol loiyóre, uggúa duwa loiyóre beci gom asé. To gom asé de ítara, ítarattu fusár no goríbo né. Mane Malaysia r manúic uggúa zodi tor video ba highlight foijjé ítarare íte dekíle, dóro ítarar uggúa Rohingya ham gorér, otóba ítarar loi uggúa Rohingyar loi foriso asé, hítara hoibó uçá íte ín ki hoódde. To Rohingya óite te ín buzái dile keén óibo de, keén óibo de, ín to honó no zanéra. Íte buzái di félaibo. Hoibó de, íte en hoór, en hoór, en hoór, en hoór. Baade íte ki goríbo, cúndor gorí Malaysia r bácar mazé lekí, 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 hítarattú group tákibo, hítarattú sorkaror loi link tákibo, hítara hín eri dibo. Te tuáñrattú hín húciyar ówa foribó. Cúdu Malaysia r maincé añáráre en hoór, en hoór, en hoór, sún gosún hoódde noó. Óto dinna zibá garir bútore mamala óiye yían só. Nizor decót bóli ek hotá. Nizor decót de héndilla goitté manúic ókkole báfiba hámaka. To ar zonor decór mazé tuñí gari olar loi héen gorí mator, mane tuñí héen gorí giya gorór, ín ítara no dekér néki? Ar tuáñra Malaysia r manúic ókkole zodi comment goillé mottor híinor mazé dhoilla zeddúr lekí zane eddúr loi juab dor. Mane tuáñra yó ulda juab dor. Te híin añárattú norom ówa foribó. Añára manúic, añárar tokka zeddúrot, añárar limit zeddúr, añárattú limitor bútore táka foribó. Tuñí tuáñr decót óileyo, aijja Malaysia r manúic ín tuáñr decót óito bóli óileyo, tuñí hé dóronor hotá ín ódde hoitá. Añárattún te norom dilor sáñte Malaysia r government ore añárattún cúndor boni dahái fara foribó. Añárattún bála boni dahái fara foribó. Añárattún gom boni dahá foribó. Añára mone hoilé bát háide ek pawa soilor, kintu mone hoilé 100 dhak eriyóre argún háiyo. Tuñí ezzone endilla báfile, añí 100 dhak bát ín no háile, eçé ki añárar ki gom óibo de né, héndilla noó. Tuñí zodi 100 dhak no hoódde óitekile, uite zodi 100 dhak no hoódde óitekile, mani hórafi ziín gorí, híinoré añára no goríbolla kucíc goijjúm, eddók goríbolla kucíc goijjúm, maramari, bokaboki, galagali, gorágori, mane tuáñra illegally ér bútore ham goródde híin, híinottún basibólla kucíc goró. Nizor dec noó. Hár thaimor mazé nizor demakor mazé yián ana foribó de, yián añár dec noó. Yiánor mazé añáre sára diyé de. Yiánor mazé añí honó legally Bangladeshi Indian ókkolor dhoilla honó passport loi biman loi aiccí de noó. Zetókkonor mazé Bangladeshi ódde Indian ókkol ziín héçe táker, ítararé zodi ehón zaite hoilé ítarattú zaiyóre ekkán decót tákibolla suzuk asé. Tuáñraré zodi ehón but bóri zodi tuwai tuwaiyóre zodi sorkare sailé fare, éçe dhoóñr dhoóñr fara banai faraiyó. Ene Rohingya ókkol fara banai banai táikke. Farar mazé zodi ehón molai e decór sorkar goli zodi beggúnoré zodi garir mazé tuli, budor mazé tuli zodi ehón durai di felailé halottún keén goríba? Ze honó video bana biccót, comment reply gorí biccót, Malaysia r maincór loiyóre mata bula gorí biccót, tuñí ziyán ekkán nize baze ya bala ya, zettór mazé ítara Malaysia ttu Rohingyare remove goríbolla, yián hoór mottor ekkán nolom dile ekkán cis hoóra tuáñra ya. Añára endilla genocide háiye de manúic, añára endilla norom manúic, añára añárar maa baf hárai félaiyi, añárar dec hárai félaiyi, añárar zobin hárai félaiyi, añárar gór bari hárai félaiyi, añárar don sompotti hárai félaiyi. En hoóre norom ói giyói ya. E noromor hálot íba hár thaimor mazé táka foribó tuáñttú. Mani fottí thaimor mazé Malaysia r maincór loi dola biccót, social media t hotá hoó biccót, Malaysia r maincór góror mazé ham goittó za biccót, mane lasta boiçáttu háñri biccót, Malaysia r gari gúrattún travel gorí biccót, tuáñrattú hár thaimor mazé ya zen norom óiyore hodin hotá battiri hoddá asé, hín hé thaimor mazé raká foribó. Tuáñra zen norom óiyore ya hoór, hé noromor giya yián hár thaimor mazé raká foribó. Ekkána gorí azur ói gile mottor mozbut óiyore, e decótta maincóttun bari kabel kuwalaiyore ham goródde híin no gorá foribó. Beggúne honó goródde noó, beggúnottún hoitó mone hoór hotá híin. Etolla e video wa lamba óileyo boddac gorí saiyóre, e video wa hár uggúa báiyainde deké fán gorí share gorí diba. Faille WhatsApp group or mazé share goríba. Assalamu alaikum.